APC sɛf, naw wi yɛri Kalifa Maha, di pati se dɛn fɔ kam gɛt press conference. Di pati dɔn kɔl fɔ press conference we dɛn want fɔ kam educate the people about the tripartite. That is a very big, good decision we di pati dɔn tek. I'm happy about it. At least una kam ɛn tɔk to di pipul dɛn. Lɛ di pipul dɛn ɔndastand. Lɛ di pipul dɛn no ɛgzakt wetin de go ɔn, wetin de apin. Una nɔ kip dɛn na di dak. Lɛ tumara ɔda tin nɔ go apin de. So i bɛtɛ una de kam kip update di pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn no, fɔ lɛ dɛn sabi, ɛn lɛ dɛn ɔndastand what is going on. Naw, kɔmɔt de, mi pipul dɛn. Lɛ mi tɛl una naw wetin de pan go ɔn naw naw wit Maada Bio, wit in pipul dɛn. There is something we ɛvri tɛm a de se, Maada Bio go gri. Naw rimɛmba, Maada Bio dɔn mek a statement se in, ova in dɛd bɔdi, i nɔ go ɛva an ova pawa to APC. Ɛn Maada Bio want fɔ stik wit da wɔd. Lɛ wi ɔl rimɛmba, lɛ wi ɔl, bifo di ilɛkshɔn, Fatima Nasty Bio kam ɛn opin in mama in kɔnk, de tɛl Salon pipul dɛn se, fɔs rawnd, na in dɛn de win di ilɛkshɔn. If dɛn nɔ win da ilɛkshɔn de, lɛ 50 man fala am. Fɔ lɛ a uman mek da kayn ɔf stetmɛnt, fɔ lɛ a uman tɔk da kayn wɔd, dat i no wetin na di plan we in ɛn in man dɔn gɛt. Wi ɔl sabi, bikɔs if na fɔ onli di APC pati, they are gone. Maada Bio dɔn mɔsul dɛn usay i want dɛn, dɔn put dɛn usay i want dɛn. But Adebayor is out there. In wɛf kɔmɔt, i se dɛn de go unopposed. Nɔbɔdi nɔ de tinap agens dɛn. Da wan de nɔ apin. Naw, di bigɛst prɔblɛm naw fɔ dis tripartite, we una nɔ de ɔndastand. Kɔnɛ nɔ gɛt fɔ fri frɔm dis tripartite. Na Kɔnɛ ɛn Maada Bio gɛt siriɔs ishu. Bikɔs na Kɔnɛ de tɛl Bio se, if na so dis tin gɛt fɔ bi, na so dis tin gɛt fɔ go, yu nɔ fɔ bin dɔn alaw a du dis kayn ɔf tin. Ɛn Maada Bio nɔ ebul protɛkt am. Naw Maada Bio gɛt tu ɔpshɔns. Rayt? Na in mek a de tɛl una se ɛvri de, ɛvri tɛm, Maada Bio de pripia fɔ kil mɔ pipul, fɔ dile dis tripartite, fɔ bring kam ɔl kayn tin. Naw, Maada Bio, ivin naw, if una wach, we wi de kɔl fɔ di uprising, di Southeasterners dɛn, dɛn de 100% so. Una de yɛri dɛn de tɔk tɔk, lɛk tide dɛn go kam, dɛn go debunk. Naw, di onli pipul dɛn nɔ de debunk dis uprising, na fyu pipul dɛn we nɔ gɛt bɛtɛ sɛns we de APC. Na dɛn de tɔk bɔt dis uprising, se nɔ fɔ bi, lɛ Adebayor kam wit in pipul dɛn. Bɔt tide, una nɔ se lɛ Adebayor kam wit in pipul dɛn o. But as far as Adebayor is concerned, una we tɔk o, una we nɔ tɔk o, una na mi pipul dɛn. Bikɔs na Sierra Leone a de fɛt fɔ. Ɛn na di kɔntri a tinap fɔ, ɛn na di kɔntri a stand fɔ. Naw, Maada Bio want di uprising pas mi ɛn una. I want fɔ lɛ di uprising tek ples. Una no wetin na di sikrit fɔ mek Maada Bio want fɔ lɛ dis uprising tek ples? Bikɔs Maada Bio no se dis tripartite, the ending of it all, dɛn gɛt fɔ ol am. Bikɔs di kes we de biɛn am, wetin apin August 10th, rayt? Di we aw ɛn mana aw dɛn tif ilɛkshɔn, ɛn na Kɔnɛ i dɔn ɛng am pan naw, bikɔs i se in na anawns, dɛn anawns am se i win. That's the way naw i dɔn tɛl di intanashɔnal kɔmyuniti. Rayt? Pipul we kil na Pademba Road. Naw, Maada Bio gɛt siriɔs kes. So wetin Maada Bio want fɔ du naw? I want di uprising, so dɛn de go solo. Di Mohamed Konneh, di dis, ɛvribɔdi de go lɔs na di kɔntri, ɛvribɔdi disapia. Yu ɔndastand? This is the game plan. So nɔbɔdi nɔ go rɔn afta dɛn, dɛn go se dɛn dɔn lɔs. This is the game plan. So Maada Bio want di uprising. Fɔ tɛl una se Maada Bio want di uprising, una luk wetin apin yɛstade to tide bɔt dɛn bɔs dɛn ya. Yu no, a nɔ wan tɔk bɔt dɛn bɔs ishu ya, bɔt a go tɔk fɔ mek pipul dɛn ɔndastand ɛgzaktli. Dɛn bɔs ishu ya, World Bank bin dɔn gi dɛn mɔni. Dɛn bin dɔn go aks fɔ lɛ World Bank ɛp dɛn, fɔ lɛ dɛn lon dɛn. Dɛn gi dɛn mɔni fɔ dɛn bɔs dɛn ya. Naw, una gɛs what? Dɛn it di mɔni. Dɛn bɔs dɛn ya, na sɔmbɔdi gɛt dɛn, we dɛn go pent am grin, wayt ɛn blu. Naw di pɔsin se i nid di mɔni soon as possible bikɔs i nid am. Bikɔs di pɔsin sɛf no wetin dis gɔvmɛnt de pas. I no se dis gɔvmɛnt nɔ gɛt lɔng tɛm. Maada Bio in gɔvmɛnt, bikɔs nɔto gɔvmɛnt. We Maada Bio in se na gɔvmɛnt, fayn, bɔt lɛ put am da we de. Rayt? So naw di pɔsin se i nid in mɔni. I nɔ ɛva apin na di wɔl fɔ mek a gɔvmɛnt bɔs fɔ ɛkspɛnsiv pas di prayvet vehicles. I nɔ ɛva apin na di wɔl. Aw yu go kam se a prayvet vehicle fɔ pe 5,000, a gɔvmɛnt vehicle fɔ pe 10,000? I nɔ wan de apin dat una de fos pipul dɛn se dɛn fɔ pe di 10,000. Rayt? If Maada Bio nɔ want uprising, dat fɔ apin? Naw, kɔmɔt de. Una go na Wilberforce, una go na Mornington, una go na ɔl dɛn say dɛn barak dɛn de. Ɔl di pipul we bil os arawnd dɛn say dɛn de. Dɛn se dɛn fɔ bring kam dɛn pepa, dɛn fɔ brok brok ɔl dɛn os dɛn. If dis man nɔ want uprising, i go apin? Naw dɛn de kam es fuel. If dis man nɔ want uprising, i go apin? Naw dɔla de go ɔp. If dis man nɔ want uprising, i go du am? Maada Bio kɔntinyu de du di tin dɛn bikɔs i want mek pipul dɛn uprise, dɛn lɔs. Nowhere to be found. So i go go sidɔm, i it wetin i dɔn tif or whatever. Right? This is the game plan of Maada Bio. Vice Colonel dɛn ɔl, bikɔs i dɔn tɛl ɛvribɔdi, wɛn di uprising tek ples, lɛ ɔlman lɔs. If yu fɛn ɔt dat dɛn nɔ gɛt tumɔs tɛm na Fritɔŋ o. Dat bɛl una naw. Ɛn wɛn wi uprise, udat gɛt fɔ bɛnifit? Na APC gɛt fɔ bɛnifit. Bikɔs na di most political party we ɔganayz fɔ naw. No political party nɔ de we ɔganayz egen. Onli APC. Ɛn udat dɛn gɛt fɔ bɛnifit? Na APC. So naw Maada Bio wan kɔt am naw shɔt. If i nɔto bikɔs ɔf dat, a nɔ fɔ tɔk, bikɔs a dɔn tɛl di pipul ɔf Sierra Leone, a dɔn tɛl dɛn drayva dɛn, di most stupid and useless pipul na dɛn drayva dɛn na tɔŋ. Bikɔs wɛn Adebayor kin tɔk, e, nɔto in de fid wi or whatever or this. A dɔn tɛl dɛn se dat drayva yuniɔn ya, dɛn yuniɔn, okada yuniɔn, drayva yuniɔn, dɛn nɔ gɛt ɛnitin we dɛn de ɔfa. Una stɔp fɔ gi dɛn mɔni. Una stɔp fɔ gi dɛn mɔni. Wetin fɔ bi lɛ bi, they are the most useless people dɛn, dɛn yuniɔn ya. Okada yuniɔn, drivers union, na makit yuniɔn. These are the most useless people dɛn rayt na da kɔntri de. Bikɔs di gɔvmɛnt de yuz dɛn ful. How on earth pipul dɛn fɔ so wikɛd dis kayn ɔf we? So yu tɛl mi if Maada Bio nɔ want di uprising. Maada Bio, i want di uprising naw bikɔs i no se dis tripartite, i sabi no se i nɔ gɛt fɔ favour am. Dɛn no se i nɔ gɛt fɔ favour di SLPP. Dɛn no se i nɔ gɛt fɔ favour Konneh. Dɛn no se i nɔ gɛt fɔ favour Maada Bio. Dɛn no. Maada Bio no. Tide, tide we a de tɔk so, Maada Bio want di uprising. Yu ɔndastand? Bikɔs i want fɔ ayd kɔmɔt, nɔbɔdi nɔ no usay i de. So we sojaman dɛn tek ples, dɛn go gi dɛn 6 mɔnt, dɛn kɔndɔkt, dɛn mek ilɛkshɔn. We dɛn mek ilɛkshɔn, SLPP no se dɛn nɔ go win dis tɛm rawnd. SLPP, there's no possibility nɔ de fɔ lɛ SLPP win ilɛkshɔn rayt naw. Wi ɔl no. Possibility, if dɛn nɔ want lɛ pis de na di kɔntri o. Ɛn a shɔ se di intanashɔnal kɔmyuniti go prɛs di wan dɛn we go kɔndɔkt da ilɛkshɔn, dɛn put pipul dɛn we credible, then we get a credible election. Ɛn if dɛn se dɛn go tray ɛni magamɛnt se dɛn go fɛt, people are ready for them bikɔs ECOMIG, dɛn go de insay. IMATT, dɛn go de insay. So dɛn nɔ go mek ɛnitin styupid. So this is the game plan. We Adebayor de tɔk bɔt uprising, pipul nɔ de ɔndastand. Maada Bio insɛf dɔn taya bikɔs wetman nɔ de gi dɛn mɔni. Rayt naw, dɛn de gɛt difficulties fɔ pe wokas dɛn. Dɛn de gɛt difficulties fɔ pe salari. Dɛn de gɛt so many difficulties rayt naw we de apin wit dɛn. Na bongo fot dɛn de go ɛn mek, threaten pipul dɛn, bla, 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 lɛk dɛn. Dis na lay. Na mek if una wach, we Adebayor de tɔk bɔt, dɛn se, lɛ dɛn blɔk 91, dɛn blɔk Masheka, yu ɔndastand? Rayt naw, di rut we dɛn de pan mek rayt naw, na dat Songo rod, Songo Bawfo, dat Songo rod. We dat rod de, i kɔnɛkt fɔ go ɛni pat na Upline. Na in dɛn de pan mek rayt naw. Na de dɛn gɛt fɔ pas. If ɛnitin apin naw, na de dɛn de pas fɔ ɛskep. Na tɛl una naw. Maada Bio dɔn gɛt in game plan ɔlrɛdi. I dɔn sɛt am dɔŋ. Maada Bio dɔn pripia. I dɔn rɛdi. I dɔn bitre Mende. I dɔn bitre South East. I dɔn bitre SLPP. I dɔn bitre ɛvribɔdi. This is the thing we de apin naw. Bikɔs if una wach, lɛ ɔlman sidɔm ɛn tink bak. If i nɔto prɔblɛm gbem Maada Bio want, dis kayn tin go apin? Dis kayn tin, okada, kɛkɛ, taksi, ɔl 5,000. Dɛn gɔvmɛnt bɔs, 10,000, dɛn fɔ fos una se una fɔ go du am bay fos. If i nɔto uprising dis man want, dis tin go apin? Lɛ ɛvribɔdi sidɔm ɛn tink. Na rɛs de kam go 1 milyɔn so. Naw na 900,000. Rayt? So if Maada Bio nɔ want uprising gbem, dis tin nɔ de apin. If i nɔ wan de ɔprɛs in, gbɛn, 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 dis patikyula tin nɔ go apin.